Eh, siko rumah nenek ado, Ben? Makontrakan, ah? Makasuik, iko cuma kontrakan. Makontrakan, eh, Bu? Iyo, ndak ado kontraknyo doh, bauni se dulu. Oh, bauni se dulu. Bayia listrik se bayia. Oh. Alah, awak pai ka lurah tu sabanta, capek lah. Latakan siko, eh. Latakan siko. Lampu se babayia. Latakan siko. Oh, berarti ibu yang punyo, anu? Induak ketek. Induak ketek di bawah nyo. Iyo, induak tu ndak ado lai. Latakan, latakan. Oh. Permisi, Mak, ya, kalau datang sabanta. Lah bara kali ko tadi ko? Lah awak lah tujuah kali. Ah, banyak eh, leh. Oh, berarti kurang siko, Bu? Ah? Kurang siko? Siko jambak. Jambak, ya? Kalau si ni ya, aku tu. Pondok di bawah tu kan pondok mak tu. Pondok mak kan? Yo. Oh. Tapi, ado di foto urang tu nyo, ado hasil rumah deh. Oh, sinan tu tanah mak nan tu. Parak mak, mak. Parak ya? Yo. Durian tu. Hah? Parak durian tu. Iyo. Berarti di siko nyo salamo ko ngontrak? Mangontrak nyo samaso anak-anak tu di SD tu. Ha. Samaso di SD tu. Oh, indak mangontrak, tibo mamakai tu tibo, yo? Yo, diuni se nyo. Ha. Bayia lampu. Bako ka pakai lampu. Ya. Bayia lampu. Bara lamo nyo siko, Mak? Labiah 2 taun. Labiah 2 taun, ya? Hah? Dari mana tadi? Dari Padang. Dari Padang. Apo di Padang lo, Bang? Sia tu? Jadi, anu, tinggal di Parak Gadang. Oh. Kau di Matika? Awak di Balai Baru. Oh, di Balai Baru. Yolah, Mak. Kau takaja je, ya. Yo, lai tahu awak Balai Baru tu. Yo, Mak. Assalamualaikum, Mak.